Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na veiwekani, ni sa baci sema tale tiko mai ena tiki ni gauna oqo ena noda vatavata eda dau mai veitalanoa tiko kina na Hope Channel Fiji. Keitou vakabula tiko yani ena yasana e 14, ni bula vinaka na turaga ni vanua, turaga ni veiyavusa, na iliuliu ni veimataqali, ni bula vinaka na iliuliu ni veitokatoka. Kei na veimatavuvale yadudua, ni sa bula vinaka na turaga tama kei na marama tina, ni sa bula vinaka na lalai. Ena draki ni bula cava ga e dui vodoki keda ka sotavi keda tiko na tiki ni gauna oqo, keitou kaya ni sa bula vinaka. Keitou sa nuitaka tiko na Kalou ni na rawa ni vukei kemuni ka veisotavi ena draki ni bula duidui ena veisotava. Vei kemuni na ivakalesilesi vakalotu, ena veitaba vavako, ena veivavakoso lotu o ni dui lewena, ni veiqaravi tiko kina na veitaba ni were, keitou kaya ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vei kemuni tale ga na noda o ni sa vakatikotiko ena taudaku kei Viti, Australia, New Zealand, Mereke, kemuni na tiko mai Esia, kemuni na sema tiko mai Europe, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na taci keitou o ni tiko ena vanua levu Aferika. Vei kemuni na tiko ena noda veivanua ena Pasifika, Papua New Guinea, Vanuatu kei Solomoni, kemuni na tiko mai Toga, mai Samoa, American Samoa, mai Niue, se vanua cava ga o ni tiko kina na Pasifika, ni sa bula. Sa dau kina, rau kidavaki tale ga na turaga, rau sa tiko rawa na tiki ni gauna oqo, drau sa bula vinaka. Io, vinaka vakalevu na yalodina tiko vakaio me tou mai veitalanoa. Sa kidavaki tale tu ga na matavuvale ena veivanua era tiko voli mai kina mai Lautoka, e? Vinaka vakalevu sara, sa na toso na noda veitalanoa ena lesoni vinaka, lesoni vitu. Da sa na mai vavaca ena tiki ni gauna oqo, sa veimama donu sara tu ga oqo na lesoni ni vula tolu oqo. Eda sa mai vavaca tiko na kena ikarua ni veimama. Sa vinaka ra veiwekani, ni bera ni da toso me dua na noda masu, masu sa kerekere, dua rua mada ga na noda masu. Sa lolo sobu na uluda me dua na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakacavuru tale yani vei kemuni na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na veivakavutuniyautaki, na veivakavulici, na veivakadodonutaki Turaga. Sa mai vavaci tale oqo Turaga dua na aua ni veitalanoa, me kevaka na vuli ka vakacakulia Turaga na veika titobu ena veivuke kina vei keimami Turaga na nomuni Yalo Tabu. Keimami sa sureta na nomuni Yalo Tabu me na liutaki keimami ena neimami vakasaqaqa na nomuni vosa. Sega tale ga keimami masuta ena yaca dua ga Jisu na iVakabula. Emeni. Veiwekani, ena tiki ni gauna oqo eda na veitalanoataka tiko kina e dua na ulutaga bibi. Dua na ulutaga dau vakavure vakasama, eda dau veitalanoataka vakawasoma. Dua tale ga na ulutaga eda dau namaka me vakayacori mai vei keda. Ulutaga oqo e kaya tiko na loloma. Na ulutaga oqo e vosa tiko me baleta na iyaloyalo dina ni loloma. A cava na kena irairai, a cava na kena roka, rawa ni tou kaya ke, cava na kena iboi, e? Cava na ivola e vola itukutukutaki kina na ka oqo na loloma. Na cava na kena iyaloyalo e saravi ena dela ni qele mamaca e taubale kina na vakasama ni loloma. Ena vuku ni vakasama oya, de vinaka meda na raica na tikina na koula e yavutaki tiko kina na noda veitalanoa ena tiki ni gauna oqo. Ena imatai ni Korinica na kena wase e 13, ena tikina e 13. Ke sa kune, Pastor Samu, kerekere ke wili mada vei keda. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma, a ka tolutolu oqo, a sa uasivi cake vei iratou na loloma. E? Soqosoqo lotu mai Korinica. Sa tiko na ivakadinadina ni vakabauta. Era sa mai lotu kina. Sa tiko tale ga na ivakadinadina ni nodra sa nuitaka tiko na itukutuku ni nona cava? Lesu tale mai na Karisito. Ia. Tou a raica tiko na macawa sa oti na veitalanoa ni solisoli. Na waqa ko e vakaleleci tiko mai kina na loloma. Vakabauta ka rawa tu ga me da dau veitalanoataki kemudrau na turaga. Ia au sa vakabauta. Ia cava dina mada na vakabauta? Au sa vakabauta. E tevoro tale ga e vakabauta. Io. E sautaninini. E sautaninini. Okay. Ia na vakabauta, e dua na ivakarau ni vakasama. Me vakadeitaka e dua na ka ni ka dina. Ya na vakabauta. Na inuinui, na nomu sa vakadeitaka ni lomamu ni na yaco na ka iko nanamaki kina. Na ka e dua na ka eda tatako mai kina. I vei iratou qo, keitou na vaqo koya, sega. Eratou biuvaka. E rau vinaka vakabauta, e vinaka na inuinui. Ia e uasivi oti. Uasivi dua na loloma. Drau vakamacala kina turaga, na cava mada e bau via uasivi toka kina na loloma? Ni rau vinaka tale ga rau na rua. Na ka, qasenivuli. Tou na raica tiko qori ni tukuni tiko na ka tolutolu qo vaka e na duru se na pillars, e? Ia. Na duru ni lotu vaKarisito. Na vakabauta vata kei na inuinui. Io, na iVolatabu e vakatakila vei keda ni uasivi duadua vei iratou na tolu na duru qo, e uasivi duadua na loloma. Au rawa ni kaya ni ka e via tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica. Ni loloma qori na uto ni bula ni tamata lotu vaKarisito. Kevaka ena yali tiko na loloma, veitalia era tiko na kena vo ya. Ena tawa yaga kece tiko na kena vo ya, baleta na loloma, tukuna vaqo na imatai ni Korinica na wase 13, na tikina e 1 ki na 3, meu na wilika vei keda. Kevaka kau sa vosataka na dui vosavosa, dui vosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, ka sega vei au na loloma, au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo, se na lali sa tataqiriqiri. Tikina e 2. Ia kevaka kau sa parofisai rawa, ka kila tale ga na ka kece ga sa vuni, kei na vuku kece ga, ia kevaka sa tu vei au na vakabauta kece ga, na vakabauta kece ga, meu kauta tani kina na veiulunivanua, ka sega vei au na loloma, sa ka wale ga. Ia kevaka kau sa vota na noqu ka kece ga, meu vakani ira kina na dravudravua, ia kevaka kau sa solia na yagoqu me vakamai, ka sa sega vei au na loloma, sa sega ni yaga. E, qasenivuli, dua na itukutuku bibi e vakaraitaka tiko qori o Paula. Veitalia mada ga kevaka o mani lai soli, levu na gauna keda dau lai soli ka ni loloma. Io. Da dau lai soli, na dau lai, ka vinaka ya na noda lai solia, e? Da lai solia vaqo, io na ka e tiko i ke, kevaka e yali na loloma ena nomu lai soli ka ni loloma qori. Tukuna tiko sega, e tawa yaga tu na ka iko cakava tiko qori. E dua na taro levu sa na tiko vei keda levu na gauna. Na noda lai solisoli, na noda lai veisiko, sa ka wale tiko ga ni. E veitaba. Ia, na veitaba. E noda namaka tiko e dua na ka me cava. Io. Dua na ka me na da rawa ka tale kina, e? Da rawa ka kina. Eda sa qai dau vuki dabe toka, me da qai waraka toka na love, na like. E tukuni tiko na veivakacaucautaki. E, na veivakacaucautaki. Tukuni tiko qori, kevaka iko dau solia na ka kece ga. Kevaka mada ga o solia na yagomu mo vakamai. Qai sega kina na, me sega tiko ni uto ni toso qori na loloma. Tawa yaga kece sara tu ga, vaka wale sara tu ga na lali e cava tiko. E rorogo tu ga, e? Qiri tu. Au via vakaraitaka na vosa kaya o Jisu me baleta na loloma, e. Io. Da raica na Luke na kena wase 10. Ena nona talanoataka o Jisu na italanoa oqo me baleta na loloma. Ena nona tarogi koya na vunivunau levu ya. Sa qai vakaraitaka kina o koya na itukutuku oqo ena tikina wase 10 ena tikina 27. A sa vosa ko koya ka kaya, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, ena yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko, kei na nomu nanuma kece ga, kei na kai nomu me vakataki iko. Eda raica na itukutuku oqo ni mai via vakaraitaka kina o Jisu, sa tiko na ivunau e rua, sa tiko na ivakarau ni noda loloma. Ia o Jisu e vinakata me sum up taka wale ga o koya ena nona vinakata me vakalekalekataka na ivunau e rua o koya e vinakata me vakaraitaka tiko vei koya na vunilawa oqo. Ni vunau e rua oqo, na ka ga e vauci rau ruarua na cava? Nomu loloma vua na Kalou kei na nomu loloma vei ira na tamata. E vakabauta ni da raica na itukutuku oqo, na ka kece eda cakava na tamata e yavutaki tiko ena loloma o koya e vinakata na Kalou me yavutaki kina. Baleta kevaka sa sega ni yavutaki na loloma na veika kece eda vinakata me da vakayacora, na inuinui, na vakabauta, se na cava ga na cakacaka eda vakayacora, na vanua taucoko e malumalumu kece ke sega na loloma. Baleta na iVola Tabu tale ga, na loloma e ivau vinaka sara. Na ivau kei na ibalebale e vesuki ira vata vakadua sara tiko. E vesuka vata na ka taucoko e vinakata na Kalou me rawa ni da vakayacora. Au vakabauta ni kaya tukuna o Jisu, nomu loloma vua na Kalou taucoko, 100 na pasede, 100 na pasede na nomu lomani koya, vaka tale ga kina na ikarua ni vunau, na nomu lomani na wekamu me vakataki cei? Me vakataki iko. E yavutaki kece tiko ga ena vosa oqo na cava? Na loloma. E taroga tiko qori o Paula. Sa na dodonu meda dau tarogi keda. Na ka iko cakava tiko qori e cava? Na cava e drive-taki iko? Na cava ko e biligi iko? Mo lease. Vakanananu cava tiko mai dakuna? Iko dakuna, ko na ka iko cakava tiko qori. O iko cakava qori baleta na ripote. O iko cakava qori baleta mo vakacaucautaki kina. O iko lako qori mo lai solia na ka vua na vuvale qori. Mo na lai cakava, e biligi iko na nomu lomani iratou dina. Se na nomu lai vakamaduataki iratou mo ceburaka tale tu me ra raica tu na cava? Me ra raica tu na tamata. E sega ni mai loloma ya na veiceburaki. Io, tou raica qo na ka e tukuna na Kalatia na wase 5 tikina e 6. Ni da sa tu vata kei Karisito Jisu, sa sega ni yaga me cili, me sega ni cili, sa yaga ga na vakabauta sa cakacaka yaco ena loloma. Ena loloma. E yaga ga na vakabauta ko e biligi koya tiko na cava? Na loloma. E yaga duadua ga na vakabauta ko e biligi koya se yavu ni vakabauta ya na cava? Na loloma. Kevaka e sega ni yavu ni vakabauta ya na loloma, na taro levu e tiko. Na yavu cava ko e biligi iko tiko qori? Baleta na Kalou e raica ga o koya ko na ka e bili ena cava? Ena loloma. Na vakalevu. Ra wekani, vakasama bibi na vakasama da veitalanoa tiko kina. Dau levu na gauna dau vesuki na noda vakasama ni vakasama ni loloma e tiko ga ena drau ni veva ni Veiyalayalati Vou, e? Eda sa rauta tiko vakamacala tiko na turaga. Vakamacala tiko kina o brother Kei. Me baleta na kila lavetaka tiko ga na Maciu 22, e? Na mai taro na vu ni vunau. De tau tiko na vakasama ya, de vinaka me matata tiko vei keda ena noda rai. Na tikina vosa tiko kina o brother Kei, na Maciu 22, e? Me rawa ni vukei keda. Me levu na gauna eda dau kaya tiko qori na vakasama ga ni Veiyalayalati Vou na loloma. Na vaka me duidui na Kalou takoso tiko, e? Ena Maciu 22, keitou lako mai na tikina e 34. Ia ni ra sa rogoca na Farisi ni sa vagolei ira na itokani se toki ko koya, era sa soqoni vata. Sa dua vei ira e dua na vu ni vunau sa tarogi koya. Raica? Okei, ko na vu ni vunau ko tukuni ko e vakatarogi koya, tukuna vaqo, sa tarogi koya ni sa vakatovolea. Era veiwekani, ni tarogi tiko vu ni vunau, qo ko e kena dau ena ivunau, ena vosa kena vakayagataki tiko kina na nomos. O koya e kena dau ena nona kila o koya na ivunau ko na lima na ivola nei cei? Mosese. Mosese. Ko vakatokai tiko na Tora. Okei. Ena kena vosa vakaIperiu. O koya sa qai taroga o koya na taro ko sa qai cavuti tiko qori ira vakavuvuli, e? Sa kaya vua, na vu ni vunau sa tarogi koya me vakatovolea ka kaya vakavuvuli, a cava na ivakaro levu ena vunau? E rua na vosa vakayagataki tu qori. Cava na ivakaro levu? Vakaro. What is the greatest commandment in the law? In the law. Na, ko na ivakaro, a na commandments, koya ko e tauca na Kalou e gusuna. Sa qai lako mai o koya in the law, ena ivunau. Na ivunau ya, ko e dusia na cava? Na lima na ivola. Taroga tiko o koya, ena loma ni lima na ivola ya, na cava na ivakaro? Se na vaka, na vakayagataka na vosa, ra dau vakayagataka eso na commandments, e, vavalagi. Na ivakaro levu duadua. Koya sa qai tukuna o koya. Lako mai na tikina e 37, sa kaya vua ko Jisu, mo lomani Jiova na nomu Kalou. Kalou. Ena lomamu taucoko kei na yalomu taucoko kei na nomu kaukauwa, nomu nanuma tale ga. A imatai ni vunau oqo ka levu. Tiki ni Vola Tabu cava laurai kina ya? Koya laurai tiko koya ena Vakarua wase 6, ena tikina e 5. E? Cava tukuna o koya? Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. A taura. A qai tukuna o koya, vosa oqo au vakavulica vei ira na. Oqo na vosa kau sa vakarota vei kemuni ena siga oqo me tiko ga ena lomamuni, gumatua ni vakavulica vei ira na luvemuni. Vosataka. Okay. Na cava me ra lomana kina na Kalou? A taura? Na cava me ra lomana kina na Kalou ena lomadra taucoko? Koya sa qai lai tomana o koya na wase e 7. Wase e 7, tikina e 7. Sa sega ni lomani kemuni ko Jiova se digitaki kemuni ena vuku ni kemuni sa lewe levu ka lewe lailai ena veimatanitu kece ga. Veimatanitu tani, kemuni a lewe lailai ga vei ira matanitu kece. Tikina e 8. Sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova. Baleta ni vakabauta tiko o koya na bubului a cakava o koya vei ira na qase, Eparama, Aisake. Oqo na veiwekani tou sa mai raica na loloma me ra lolomana kina na Kalou o ira na tamata. E yavutaki tiko ena loloma e lomani ira kina o koya. Vosa tiko Master Samu, na loloma ko lai vakaraitaki tiko qo, lai solia. Ko na solia ena nomu namaka me ratou lomani iko lesu mai, se ra lai vakalomani iko mai kina o ira na tamata era raica na nomu lai soli. O lai loloma na nomu sa marautaka ni ko a lomani ena dua na gauna. Emeni. Kena na iyaloyalo ni loloma ko tiko. Okay. Lako mai na kena ikarua. Sa qai tukuna o koya, kena imatai ya ka levu. E? Mo lomana na kena ikarua oqo. Mo lomana, sa tautauvata na kena ikarua. Mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Iko. Lavitaki mai na Vunau ni Soro, 19, ena tikina e 18. Okay? De vinaka me wilika mada ga. Me rawa ni vukei keda. Vinaka, vinaka. Baleta ni rau sa lavitaka tiko na turaga. Okay, de vinaka me tou raica vata, e? Okay, 19, ena tikina e 18. Vaka na ka e tukuna, mo kakua ni cudruva se naki ca me saumi ira na luvedra kai nomu, lomani koya ga na kai nomu me vaka ko sa lomani iko, sainitaka na yacana. Ko i au ko Jiova. Jiova, qai tukuna o koya, dou vakabauta na noqu vunau. Are, qai lako sara ga, tukuna o koya, vakabauta. Nuinui na cava? Loloma. E uasivi tiko na loloma. Na loloma. Baleta e loloma tiko kina na Kalou. Okay. Lako mai ra qo, sa qai tukuna o koya, tikina e 40. Sa vu ni vunau taucoko. A raica? Na loloma qo, koya e yavutaki tu kina na vunau taucoko. Qo na lima na cava? Na lima na ivola. Lima na ivola qo e yavutaki tu ena ivunau taucoko. Kei ira na cava? Na nodra volavola na parofita. Na parofita. E? Sa vu ni vunau taucoko kei ira na parofita, na vunau e rua oqo. Ka tukuna o koya, matai ni vunau, koya e vosa tu baleta lima na ivola. Parofita, na nodra volavola na parofita, ko na Tanakh, ko tukuna tiko Torah, Nevi'im. E tukuna o koya, na ivunau e rua oqo. This commandment. Ka commandments ni loloma, ko era vosota, au sa na vakayagataka na vosa commandment. Na ivakaro ni loloma, ko e yavutaki tu kina na lima na ivola nei Mosese, nei Mosese. Kei na nodra volavola na parofita. Ko e curu mai, ko na iVola Tabu ko ratou a vakayagataka tiko kina. Totoka. Kena ibalebale ni lako tiko qo, qo e sega ni ka vou. Qo na italanoa makawa e talanoa tiko kina na Kalou na ivola. Ko qo, ko qai mai vosota niu tomana wale ga vakalailai ni bera ni tou, kemudrau na turaga, drau na kila tiko qo. E caka qo ko na Joni, e? Joni wase 1 tikina e 17. E so na gauna eda dau tautauri cala kina. Baleta ni sa da nanuma tiko ga me sota vata ga kei na ka sa tiko i lomada, e? So da dau kaya, sega, na loloma qai me basika ga na Veiyalayalati Vou, drau via Veiyalayalati Vou. E vakasama tou raica, sega. Na Kalou a sa loloma tiko mai. Okei, ena qo na tikina e 17. Ia ko Mosese sa soli kina na vunau. Na cava ya? Na lima na ivola. Lima na ivola. Okei. Na volavola mai cakava o koya. Na cava e tukuni tiko na loma ni lima na ivola? Qai tukuna o koya, ko Jisu Karisito sa yaco kina na loloma kei na dina. Na loloma kei na dina, ko e talanoataki tiko, ko e tukuna mai na Maciu. Sa vu ni vunau na lima na ivola taucoko, kei ira na parofita, na ivunau e rua oqo. Ko na lomana na Kalou, lomana na cava? Ko Jisu sa qai mai vakaraitaka o koya, tukuna o koya. O Jisu sa qai yaco kina na loloma kei na cava? Sa qai mai matanataki na ka ko e volai tu vakaivola. Sa qai matanataka o Jisu na loloma ni Kalou kei na nodra lomani na cava? Na nodra lomani na tamata. Koya na veitalanoa caka tiko qo, ra veiwekani, me rawa ni vukei keda, ko ni ka tiko na tou ulutaga na iyaloyalo ni loloma. Ke dua na ivakaraitaki vinaka ni loloma me da raica, e laurai ena bula mai bulataka o cei? Jisu. Na mai bula, mai bulataka Jisu. Jisu. Kei ya na veitalanoa, ia tou sa raica tiko na kena talei, bibi na cava? Loloma. Cava tiko iVola Tabu kilai levu da dau veitalanoataka tu baleta na loloma? Joni 3:16. Joni 3:16. E? Cava kaya? O Salomoni na kai vuravura. Vakadinadinataka vakacava o koya na loloma? Solia. E solia. Ni loloma. Koya ko tukuna Jisu sa yaco kina na cava? Loloma kei na dina. Sa yalataka tiko mai na Kalou. Solia mai o koya e dua na gone me butuka na qavokavoka ni gata. O gata na qaqia na bukubuku. Kei sa lomani ira na e vica? Kece. Vuravura kece. E na veitalanoa. Na loloma ni Kalou, na bibi ni loloma. Ko loloma kece na tamata. Sega ni dua e cava. Sega ni dua e gala. Sega ni dua e dro bula rawa ni loloma. Qo sa karua ga e dou lai qoli sa, dou lai yara lawa i wai. Io, yara lawa. Cava dou cakava na lawa ni sa dou yaco i wai? Keitou dau yara, dau e tara mai na moni lawa kadua, dau e sa noqo. Sa qai dau yara vabalavu. Sa qai sota. Na gauna ga sota kina sa cawiri. Mera olo vinaka sara na lawa. Sa qai tekivu mera sa qai sena ika na loma ni lawa. Na loloma ni Kalou, vaka sa tu ga da dau yara lawa. Io, ka yara lawa, tolikani, e? Qo vaqo. Ke ologi keda vinaka na loloma. Koya? Qasenivuli, au wilika mada ga e rua na tikina. Kerekere, rua ga na tikina. Ena Joni 15 kei na 13. Me tokona wale ga na nomuni vakanananu. Joni 15:13, sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake ena ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Ena matai ni tikina. Sega tale ni dua na loloma e tautauvata oqo, me solia na nona bula me lai mate ena vukuni, ena vukudra na wekana. Ena vukudra na wekana. Karua wale ga na tiki Vola Tabu, na Roma na wase e 5 na tikina e 8. Rogoca na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda isosomi ni da sa tamata ca. E mate o koya me noda isosomi ni da sa tamata ca. Da tamata ca tu ga sa mate o koya. Ia, au via raica wale ga e vica na vakasama qo, na nona tou lesu ki na Maciu na kena wase e 5. Ena nona raica ko Jisu na itukutuku ni loloma vata ga oya, ena ulu, e vunau mai na ulunivanua, e. Au na vinakata meu wilika na tikina e 45. 45 e lai vakaraitaka kina o koya na itukutuku qo. Mo dou luvena na Tamamudou sa tiko mai lomalagi, ni sa vakacabea ko koya na nona matanisiga vei ira na tamata ca kei ira na tamata vinaka, a sa vakatauca mai na uca vei ira na tamata yalododonu kei ira tale ga na tamata tawa yalododonu. Ena vakanananu qo au vinakata meu kaya kina ni da vakamautaka vata kei na loloma ena Joni 3:16. Na loloma rabailevu, na loloma e sega ni veivakaduiduitaki, na loloma e sega ni veiwasei. Qo na loloma au vakabauta ni rau lako vata kei na itukutuku e vinakata me vakaraitaka tiko ko Paula ena Korinica qo. Koya datou veitalanoa tale tiko kina qo. O koya e dodonu me yavu ni lotu, o koya e dodonu me yavu ni nomu raica e dua na tamata. Na imatailoilo qori e dodonu mo dara, mo raica tale ga kina e dua na tamata se tu vinaka se tu vakaca na nona bula. Kevaka eda na lako tale ga kina ena italanoa ni kai Samaria dau loloma, tou sa tekivutaki kina ena vakanananu ya. Ena nona vakaraitaka kina na loloma vua na bete, koya lako mai, lako sara. Tamata lotu. Io, sega ni via kauwai kina, tamata lotu. Lako tale mai e dua na Livai, e raica o koya, e lako sara, ka sega ni vaka me cava. A sega ni vaka me kauwai. Kauwai. Io, sa qai muri mai na kai Samaria. Ia ni datou raica na itukutuku ya, na noqai taro lesu o Jisu vua na vuniwai ni lawa ya, e kaya vaqo, o cei vei iratou oqo e wekana, kai nona. E koya ga lomani koya. Dou lako tale ga, dou lai kitaka vaka kina. E vakabauta vei keda na tamata lotu, na vosa oqo na loloma, sa dau matau, rogorogo vinaka na noda dau vunautaka. Eda tu na itutu ni vunau, da dau vunau vei ira na lewe ni lotu, meda vakaraitaka vei ira. Ia e dua na ka e leqa. Na kena matanataki sa bau dau dredre toka. E? Matanimeke ya, eda dau dui tautau kina ni sa lai vinakati me matanataki sobu na loloma oqo. E? Ya na vuna eda raica tu kina, lotu vaKarisito, sa vivia lala mai na veivale lotu eso. So sa ra lai lotu ga na cava? Na qase ga. So sa ra lai lotu ga na gone. E? E baleta na cava? Na loloma oqo sa sega ni vakamatanataki. E vunautaki wale ga ena vosa, ia me vakamatanataki, me Dodoliga yani me kila na loloma i Karisito ya sa sega tiko. Me vaka na loloma ko sa wilika tiko na Maciu wase 5 tikina e 45. O ira na valavala ca, o ira tale ga na ivalavala tautauvata. Uca, siga, vei rau ruarua e sega ni veiwasei na loloma ya. Koya sa qai vakataudeitaki kina na itukutuku ya ena Lele i Jeremaia. Na loloma ya e ka vou tu ga ena veimataka. Meu wilika mada ga dua na tikina me tokona vaka e tukuni tiko o Duru. Sa dau matata na kena vunautaki. O ratou na takoso mai gaunisala ya sa tuberi iratou na loloma. Iratou taubale sara. Eratou lai vunautaka na loloma, eda na rawa ni vosataka. Rogoca na ka e tukuna na imatai ni Joni na wase e 3, na tikina e 18. Oi kemudou na luvequ lomani, me da kakua ni loloma ena vosa ga. Me da kakua ni loloma ena vosa ga, se ena yameda, ena cakacaka ga kei na loma dina. Me laurai. Me kua ni rogoci tu ga. Sega ni ka ni yameda ga, yameyame na loloma. Levu, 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 sa qai loloma dina. So na gauna vaqo lai tagi toka ni sa mate toka o koya na, e? Mate toka e dua beka na lewe ni vale. Sa qai mai tagi lagalaga toka. Eda mai cavuqaqataka toka me ra rogoca na weka e so na serekali me da vakananumi koya kina na nona yaga kei na nona. Ena gauna ni nona bula. Ena gauna ni nona bula. Se a curu tu o koya na gauna e tauvi koya tu kina na kenisa, o cei e bau mai lai kauwaitaki koya tu ena nona bula o koya. Eda mai moku bulumakau. Eda kauta mai na ibe saulevu duadua. Me qai mai caka tu. Me da qai mai vakananumi koya kina. Na cava se mai davoca na gauna na tauvi. Io. Ena gauna e tu kina i vale, sega ni dua e vakaraitaka na nona loloma ya ena gauna e se bula tiko kina. Me da vakaraitaka vua na Jisu o koya eda vunautaka. Sa bata ni rairai na tamata tiko ya na loloma so sega ni raici au na kau ni saka. E rairai beka na sui beka, e dau vakayavutaki kina na tagi ya. Sa vinaka me da dau qai cakava na gauna ni laurai levu, e. Na sega ni voli vakawilika mada ga na Jemesa. Jemesa 2:15, 17, na tokona wale ga na veitalanoa oqo. Ia kevaka sa dua na veiwekani, se yalewa se tagane, sa sega na nona isulu, ka sega na kena ena veisiga, 16, ia ka dua vei kemudou sa kaya vei ira, dou lako ena vakacegu, dou tatalai ka vakamamautaki, ia dou sa sega ni solia na veika e yaga ki na yagodra, a cava na betena? A cava na tale tiko, nona isulu kena cava? Kena. Kena. Sega na kena isulu, vata sega na nona isulu, vata kei na sega na kena. Oti au qai ta isa, lako na vakacegu. Lako na vakacegu, mo kalougata, mo lai mamau. Ia o sega ni solia. E qai tukuna tiko. A sa tautauvata ga, lako qai lai cavuka toka nomu icegu. E. Qai tukuna tiko, tikina qo. Na cava na betena, na vosa vinaka iko tukuna, o iko a sega ni cava. Sega ni solia, qai tukuna kena ikuri, tikina 17. Sa vaka tale ga kina na vakabauta, kevaka sa sega ni tu vata kei na cakacaka sa mate ga. Kena ibalebale, ni sa raica ni sa sega na isulu, se sega na kakana, na cava sa na cakava? Na loloma dina sa na laurai sara ga mo tou cava? Me tou na solia. E qo, e ka de so era nanuma tiko mai qo e vakasama vou ga, e? Na iyaloyalo ni loloma qo, baleta na Kalou sega ni se bau veisau. Ena qo sa wilika tale toka na vakasama vata ya, ka sega na isulu, kakana, e? Volai tale tiko na Maciu 25, e? Ko na sipi kei na me. Drau sa wase o sipi. E tukuna kina o Jisu, iko sa rawata na bula. Baleta au a tiko valeniveivesu, ko lai raici au, au tauvimate, au via kana, ko vakani au, au luvawale, ko vasuluni au. Au vulagi, sureti au i vale. Ei, o gona cava, kila na ka iko cakava vei ira, iko cakava tiko vei cei? Io. Okay, rogoca qo. Qo sa lai yaco tale mai na Aisea qo, keitou suka i muri. Sega ni vakanananu vou. Sega ni vakanananu vou, kama, kama. Aisea 58 tikina e 6. Sa sega li ni vakaoqo na lolo kau sa vinakata, mo dou sereka na ivesu, sa sega ni dodonu. Luvata na ikaukau bibi, ka sereki ira na bobula mai ra lalaga. Ka mo dou musuka kece tale ga na ivua. Sa vaka ni se segai me soli madrai vua sa via kana. Ia ko ira sa rarawa ka luveniyali mo kauta ga ki na nomu vale. Ni ko sa kunea e dua sa luvawale, vakasulumi koya. Ia mo kakua ni vunitaki iko mai vua na cava? Wekamu. Okay, a raica? Ia, me caka tiko ga na vuni. Na vuni me caka tiko ga. O koya e leqa, kua ni vunitaki iko mai vua. Ia ni o sa sega ni vunitaki iko mai vua, mo sa lai vukei koya. Vunitaki iko mai vei ira na cava? O ira ko ra rai tiko mai. O na leqa sa tiko vei keda. Au sa lako i ke. Ko dodonu meu sa qai vakaraitaki au vei ira na cava? Tamata. Tamata tu mai vei ya. Mai, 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 ko na dua ga na kateni lailai ya. E 64 na sea. Ia ko na ka tini lailai ga ya. Ka yacova na iyalayala kei vuravura. Ka yacova na iyalayala kei vuravura. Sa qai waraka tu na kena love, na kena like. Sega ni macala e yavutaki tu vua na cava na ka iko cakava. Ia caka tu tiko. Kua ni vunitaki iko mai vua na wekamu dina ni leqa. Ko e leqa tiko. Ia me sa lai vukei koya. Kua ni kaburaka, me kua ni kila na ligamu cava. Matau. O sa vakaraitaki iko i sana qo vei iratou na leqa. Vunitaki iko mai vei iratou na sega ni raica na ka koya. Ke qo se. Na vei keda na turaga kei na marama, qo e dua na itukutuku ena rawa ni veivuke kina na Kalou vei keda. Levu na gauna eda da vakayacora tu ena noda lecai ka kei na noda sega ni kila. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni basika tiko na lesoni ni veitalanoa nikua. Sa na rawa meda liaca ka da raica lesu tiko na ka eda cakava. Qo na ka e tukuna tiko na vosa ni Kalou na rawa ni da vukei kina. Na ka. Au vinakata wale ga meu vakaraitaka. Era dau tukuna eso ni levu na mataqali loloma, e. So na mataqali loloma, na loloma ga nodrau special ga na veiwatini e rua. Ia, e nodrau yalava ga, e sega tale ni dua tale e dodonu me interfere-taka na loloma ya. So na mataqali loloma, na loloma ga vakaveiwekani, ena vakanananu ya. E au vakabauta tiko o yau, na loloma e vinakata na Kalou me datou shift kina o keda na tamata, na agape love. O koya ya, o koya e sega tiko vei keda. Sa tiko na loloma qo, sa tiko na loloma ya, sa tiko so tale na loloma. Ia o keda, e vaka eda sega ni vakaduiduitakataka rawa tiko na ka e tukuna tiko na Kalou i ke, na vanua e dodonu me da rika kina o keda, baleta da sega ni yacova tiko na loloma o koya e kaya tiko na Kalou, na loloma vakalou, koya e basika mai kina Joni 3:16, koya e basika mai kina na vakanananu ya, e. Ia, ena so na vanua ya, da sa okata kece ga, loloma kece qo me sa loloma ga. Io, e sega ni caka oya, ena vakanananu ya. Ia e dua na vakanananu levu ena vinakata me da raica tiko na itukutuku qo, ena tikina oya. Na loloma e isulisuli ni Kalou vei keda. O koya oqo me vaka me biligi keda me da cakava kina na ka e vinakata na Kalou me da cakava, e. E vakauqeti iko mo rawa ni o dodoliga yani mo tatara kina. O koya na loloma oqo, o koya e tiko ena Koronica oqo. Koya na Koronica oqo, e. E biligi iko yani mo rawa ni cakava kina na cakacaka e gadreva na Kalou, ka sega ni o vosataka wale tu ga. Koya e kaya kina o Paula, keu vosataka na veivosa ni agilosi, vosa ni matanitu kece, ka sega vei au na loloma, e vakacava? Kena lali sa rogo. Io, vaka tu ga na kaukamea sa rorogo kei na lali e tataqiriqiri, kena ibalebale na loloma ya rawa niu vosataka wale tu ga ena veimataqali vosa e vuqa, ia sega ni biligi au yani meu dodoliga ki na vanua e vinakata na Kalou meu yacova. Ena vakanananu ya, e? Raica na mataqali loloma vakavosa kina o Duru, e? Na agape love qo. Qo ra veiwekani, qo na loloma sega ni vakadraki. Qo na loloma sega ni tatavuvuki. Qo na loloma e sega ni loloma ni namaka e dua na ka me lesu mai. E? E loloma. Baleta ni sa loloma ga o koya dau cava? Koya loloma tu. Taratara ga tiko so o koya vei Pita qo na gauna Joni 21. Sa ratou katalau tiko, sa tucake oti mai o Jisu, sa lai raici iratou mai na qoli. A rawa mai na ita. Ni sa katalau oti, sa kaya vei Saimoni Pita ko Jisu, Saimoni na luve i Jona, ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai ko iratou oqo? Sa kaya vua ko koya, Io na Turaga, ko ni kila niu sa lomani kemuni. Raica na vosa vavalagi, vosa vaviti, ke vakayagataka rua toka ga na vosa cava? Loloma, love, love, e? Ena vosa ko vakayagataka, e rua na vosa duidui rau vakayagataka tu. O Jisu vakayagataka tiko mai na loloma, iko lomani au, oqo ko na loloma agape love, na loloma vakalou. O Pita, ko qai vakayagataka tiko yani ko na loloma e veimusuti ga vakaveitokani. Io. Vakaveiwekani ga. E vakaveiwekani. E, ko kila au lomani kemuni. Lako tiko sa bati taro koya. So dou, ai, taro sara ga vakatolu. Kena iotioti ni gauna sa qai tukuna o koya, Pita, iko lomani au tiko, koya sa qai vakayagataka koya na loloma ni veitokani. O iko lomani au tiko na loloma ni veitokani. A qai koya tu ni sa luluvu sara ga o Pita. A qai, e ke, tou raica, e yalodina tiko o Pita ni tukuna tiko mai o koya na loloma e tiko vua. Vata kei tukuna o koya, io, au lomani kemuni, agape love, cava na tukuni vua? Dai. O iko na gauna o a vesu kina o cava? O iko a tebera, o iko bolebole. Na gauna o vesu kina o carata. O lai caki tiko vua na bui ni gauna koya a vosataki iko. O ratou lai tarai koya tiko matadravu. Io, koya sa tukuna dina tiko lomana o koya. Na vakadinadinataka koya na loloma. Oi Pita. Iko lomani au dina tiko, na mataqali loloma. E? Ena veitalanoa tou cakava. E via kaya tu ga yani ko Jisu. E warai me sota tiko. E sega ni sota. E sega ni sota. Na loloma o ofataka yani kei na loloma me lesu mai. Dou tu dou veireguci ga na loloma. E dou. Koya na ka tou veitalanoataka. Da raica o keda na loloma sa lomani keda kina na Kalou. Sega ni vakadraki, sega ni wasei keda. Keda loloma, eda lomana ga vakavinaka e dua eda veiwekani. Ke lako mai dua na kai tasiri, dua na kai Lau. Me rua na ika iko na solia duru. Dua ika ka levu. Ka A grade, ka A grade. O keitou na A grade, ka A grade. Drau kila tiko drau volitaki iko me luto. Io, na donu. Na donu. Ko sa qai dua na malea. Io. Ko sa qai lako me dua kai tasiri, kai Lau. Ko na solia vica na duru. Au sa na solia mada ga vua na turaga ni Lau, mata ni wekaqu ya. Keitou sa na tukuna mai ni tasiri, tokia nomu yaya. Ia, e na veitalanoa koya caka tiko. Eso na dau vatu ya o keda, e? Io. Tou sa mai wasea, au sa raici rau toqo, qo a qase ni Lau. Qo, ba qo, qo sa qo keirau veiwekani. Keitou taubale ga mai ke, a cei ke ko qo, lai ke au qara. E so na gauna e vakatau tu na noda rai, rai ni matalotu. E? Qo keitou lotu vata. Ke babalo solia vei koya na ka vinaka. Ko qo, io, e sa solia vei koya e dua na ka, e dua ga me isau ni taro, e? Koya tu, dau vata ya na noda cau. Ia na Kalou ni gauna e soli kina o koya. Koya e solia sara ga na ka vinaka taudua, rawa ni laurai mai lomalagi. Solia o koya na luvena e dua bau ga. Vakatubura. Ya na veitalanoa ko da vakacakava tiko qo. Okay, kemudrau turaga. Sa cawiri tiko na tou veitalanoa. Tou lako mai na matai ni Korinica 13. Tou raica vata mada ga na cava e loloma, na cava e sega ni cava. Loloma. Na vatuka ni loloma. Na cava dina na loloma, se cava e cakava na loloma, kei na cava e sega ni dau cakava na loloma. Me vakadinadina ni loloma. Tou, e? Tou tekivu mai na tikina e 4, tou sa na raica vata toka ga. Cava e loloma, cava koya e sega ni loloma. Mai. Io. Na ka, qasenivuli. Au kerekere, se bera na tolokova qori. Ena dua beka na tiko nikua, ena vaqaqa beka tiko baleta na loloma qo, vaka ko e struggle tiko kina o Pita. Oya, na nona taroga tiko na Jisu, na loloma qo na agape, ko na loloma vakalou. O Pita e tukuni tiko mai o koya na ka sara ga e lomana, oya ko na filio, ko na loloma vakaveiwekani. Vakaveiwekani sara. E yalodinataka tiko mai o koya. Io, o lomalagi e vinakata tiko me solia vei koya, sega ni loloma ya, it's more than that. E dua tale na loloma e sivia qori. Iko na taroga, o na rawata vakacava na loloma ya, ko na loloma vakalou? Tukuna vaqo na itukutuku ena Kalatia na wase 5, na tikina e 22 kei na 23. O na rawata vakacava na loloma vakalou oqo? E baleta vakataki Pita, ko sa lai tagicaka o koya. Baleta ni sasaga tiko o koya me solia tiko na loloma ga e tiko vei koya, ka na loloma vakaveiwekani ya. Ko ga ka dina sara ko tiko vua. Io, ko na ka ga ko tiko vua ya. Io, ko e tarogi tiko mai ya, e sega ni tiko vei koya. Na taro e tiko, au na rawata vakacava? O cei e solia vei au? Na Kalatia na wase 5 tikina 22 kei na 23, tukuna vaqo. Ia na vua ni Yalo Tabu na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, na ivalavala malua, sa sega na ivunau, sa cudruvi kina na veika oqo. O cei e solia na loloma ya? Ya na vua sara ga ni cau? Yalo Tabu. Na vua ni Yalo Tabu. Na Kalou vakataki koya ena solia na loloma ya vei iko mo na rawa ni vakayacora na ka lelevu ko e talanoataki tiko na iVola Tabu ena rawa. Eda vakavinavinaka ni Kalou ga ko eda qarava tiko, koya ga e cau? Koya ga e solia. Ko tou a veitalanoa tu macawa sa oti, macawa sa oti, caka tu na veitalanoa ena lesoni vei kemuni na sema tiko na macawa sa oti. Ke sega ni rawa ni sarava tale ena Facebook page ni Hope Channel Fiji. E tiko kina, se lako tale ga na YouTube, Hope Sabbath School. Tou vakaraica tiko na isolisoli ni Yalo Tabu, e? Isolisoli na ka me lai caka vei ira na luvekada. Ka vaka kina na isoqosoqo lotu e vakatataki kina. Koya oqo eratou vaka me kena waqa me vakavodoki kina, me lai vakayacori kina na cakacaka na cava? Na loloma. Na loloma. Na loloma. Me waqa koya e vakavodoki kina. Okei, tou sa raica ena tiki ni gauna oqo na cava e loloma, na cava e sega ni cava? Loloma. Ni loloma. Na cava ena cakava na loloma kei na ka e sega ni na cakava rawa na loloma. Okei, tikina e 4. Tikina e 4. Sa dau vosota vakadede na loloma. Sa yalovinaka, sa sega ni vuvu. Okei, tou cegu i kea. Sa dau vosota vakadede. Noda bula ya? Sega. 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 Totolo nomudrau ka e sega. Io. Io. E tune cala mada ga ko totoka i vale, sa kavoro nomu ilo, dua viri mai tu. Io. Iko na sa kavoro. Na cava na rai yani. Sa raici koya o cei e cakava mai ya, e? Nona katakata mada o rai yani tu. Sa rai yani qai rai tale tu mai o koya, qai smile vei iko, tu mai o koya, "Oi, so." Voleka sara na vosa ca. Ko na leqa koya tiko, e? Okay, ko tukuna o koya. Na tikina va, vosota vaka. Sa dau vosota vakadede na loloma. E, da vosota vakadede, vaqo. Vaka iko colata tiko dua na ka bibi. Oti ya, a qai tukuna o koya. Sa kala sobu, kala, e? A voleka sara ga mo sa cava? Tara. Mo sa soro. Mo sa bale, mo sa taucili kina, mo sa viritaka. Vosota vakadede na hupmoni. Qai tukuna vaqo ka vaka e dua na domo, qai tukuna o koya vei iko. Tovolea tale. Tovolea tale mada vakadua. Sa qai tekivu o koya. Mata, mata, mata vakamalua, lave mo a qai toso, te tauvatia. Me yacova ni yacova o koya na vanua e lako kina. Ko na vosota vakadede o cei. Mai na gauna sa dodonu me sa kaya kina o koya, sa rauta qori, sa sivia tale. Donu. Okei, tukuna o koya, na cava, vosota vakadede. Qai tukuna yalo vinaka. Na vakacava na yalo vinaka, rawa ni tiko ke sega na vosota vakadede? Sega. Sega, sega. Okei. Rau veiwekani. Io. Qai tukuna o koya, e cava e sega? Sa sega ni vuvu na loloma. Sa sega ni vosa doudou na loloma. Sa sega ni viavia levu. Cava na vuvu? A? Cava na vuvu? Nomu loma ca. Loma ca, e, loma ca. Dou vuvu vakacava na loma ca? Ni so ra rai tiko mai ra via kila, dou vuvu vakacava na loma ca? Na ka iko raica, e? O vuvu? Io. O, so nanuma ni vu. Io. Sega, sega. Vuvu e rawa ni o sega beka ni dau taleitaka me dua e vosa vua na watimu. Okei. E? Ni mai talanoa vakabalavu tu beka vata kei na dua, na lewe ni lotu se rua na veiwatini, mai vakavuna na nomudrau mai veivala. Sa rui balavu na veitalanoa, cava tale dou se baci veitalanoa. O cei vei kemudou e lako mai vavalagi, dou mai talanoa. Dou sota tiko ga qo e veisiga. Ko tale vakarua na mataqali vakarua ni vei. Okei, okei. Dua kevaka e sa lai sa rua nona lori. Oi, sa roka, roka. Sa rawa beka na vuli. Iko dabe tiko yani, vaka qo, e cava mai? Sa tekivu mo sa loma ca, mo sa vuvutaka mo iko. Na toso sa yaco tiko. Vaka e veibasai tiko ga ni ka yalo vinaka, e? Okei, okei. Dou nanuma ni dou lako nodratou vale mai Sasamu, e? Dou lako nodratou vale. Ka ga tu nodratou vale. Na wi, bebeti. Mo nomu ta beti na maro. Qo. Vaka sa tu ga niu tamata tu ga ni yame ni tu tiko, e? E, yalo savu, e. Yalo savu, na yalo vinaka. Yalo savu, yalo vinaka. So mada na gauna keu yale tu ga vaka, tu me beti yani me qu maqu, e. Tiko Andrew, okay, vinaka vakalevu. Tou sema tiko mai, e, so na ivakarau ni yalo vinaka ka sega ni namaka e dua na ka me cava. Saumi lesu. Io, e sega. Okay, tou tomana sobu qo. E cava tale, e cava tale o koya, tikina e 5. Sa sega ni cakava na ka sa sega ni kilikili kaya. Okay. A sa sega ni qara na ka me nona ga. Sa sega ni cudrucudru, sa sega ni dau lomaca. E, tukutuku rogorogo vinaka toka me bulataka e dua, e? Io. E rawarawa? Sega. Sega, sega, sega. Sega soti ni rawarawa. E, sa sega ni cudrucudru, rai. Sa sega ni dau lomaca. Qo sa veibasai sara ga ni noda bula na tamata. Qara na ka me nona ga. E so na gauna da lotu, da cakava tiko e dua na ka, noqu, rawa ga dau kaya vaqo e dua, rawa ga ni vaqo, e? Io, io. Me vaqo? Sega, sega. Sega. Sega rawa. E vakavulici keda na vakasama. Na cava da cakava? Tikina e 6. Sa sega ni rekitaka na ca, ia sa rekitaka na dina. Me rekitaka tiko na ca. A caka so na veitalanoa, e? Kemu, rau tiko vinaka. Qori. Rau tiko vavinaka. E tukuna eso, kila, e ni rua na cala, kevaka au cakava e dua na cala o yau, au sa cala matai. Oti ya qai dua tavuraka me dua na kequ kau se cava. Cava ratou na kena vo. Rau tiko vinaka, me yavavuna. E koya oqo tu na sega ni rekitaka o koya na cava. Io, ka ca. E sega ni rekitaka na ca. E ni rua na cala, e sega ni yaco kina me dua e dua. So two wrong doesn't make a right. Ka so na mataqali ka caka tiko nikua, da sara yaloyalo Facebook. Da raica so na veicegu. Rau tiko vavinaka, qori ga na ka ratou vaqara, e? Io. Na vakasauta tiko buri tikaji. Rau qito ga o Viti. Rau tiko qito ga o Viti vata kei Scotland qai oti ga qo, e? Sa lako vua e dua na icumu, vua e dua na kai Vatukoula. Donu, donu qori, koya sara ga qori. Ena vakanananu ya, e? Era dau kaya na ko na vosa vakaviti ya, e? Lauti koya na sui ni kena. Ko na ca ga ko lai cakava. Qai lauti koya tale mai. Sa vakasausau sara kena, lauti koya vakavinaka. Okay, ia tou sa raica tiko ya. Okay, na. Io, dua na bula qo, qasenivuli. Io, mai. Dua na bula qo vaka tou sa wilika kece tiko qori. Qori sega ni bula sara ga ni noda bula na tamata. O koya e sega ni rawa ni kena ivakamacala ko na loloma ko e tiko vei keda. Na ivakamacala qo sa ivakamacala sara ga ni nona loloma ga na Kalou. Baleta na ka kece sara keda dau taleitaka o keda qo, ko e tukuna tiko o koya me kua qo. Ko me kua. Ko me kua qo. Sega ni dau vivilevu, sega ni dau cakava me nona ga. Sa? Au na ka au nanuma o yau. Ni qo e dua na koronivuli e vinakata o Paula meda lai lesu tale mada. Back to the classroom, e? Mai na Maciu na wase 24, ena tikina e 12 au na wilika, qo na ka ena yaco qo. Ia ni sa tubu vakalevu na ivalavala ca ena batabata mai na nodra loloma na lewe vuqa. Au vakabauta o yau ni o koya qo, e dodonu meda, e dau levu na gauna eda vinakata meda vagolei i tuba ya. Da vagolei i tuba, e. Vei ira beka na tamata era sega ni sa lotu vaKarisito. Ia, tou rai mada ga i liu vei kedatou. Meda tou raica mada ga o kedatou. Vakacava, tou sa tiko ena mataqali loloma ya. Na loloma sa vaka me batabata mai vakamalua ena ivakarau ni noda bula. Ia baleta kevaka sa yali ga o Kalivari, na cava sa na yaco? Sa na tekivu me sa na batabata ga mai na loloma, e? Baleta na loloma ni ko raici Kalivari, qo na loloma dina o koya e vinakata tiko mai qo, me rawa ni biligi iko yani mo dodoliga, mo cakava kina e dua na ka vei koya o sega tiko ni sa, o sega tiko ni lomani koya, e? Ia, ni da lai raica tale ga na iVakatakila na kena wase e 3. Ia na itukutuku ni ka me baleta na isoqosoqo lewe ni lotu mai Leotisa, na iotioti ni soqosoqo lotu, na nature ni soqosoqo ni lotu ya, se na ituvaki, e? Ia, e kaya tiko kina vaqo, qo na ga na ka e kaya tiko na, a iotioti ni gauna sa na batabata mai na loloma. Me batabata na loloma. Ia, batabata na loloma. Sa qai kaya kina vaqo o Jisu vei iratou mai Leotisa, au sa sega ni vinakata mo dou cava? Batabata se katakata. Batabata se katakata. Kevaka dou sa na batabata, katakata, na yaco na gauna meu sa na cava? Au sa na luaraki kemudou. A sega ni leqa nei Leotisa na ka me baleta na bula e leqa kina. Baleta e tiko na kena iwali. Da raica na tikina e 20, e kaya o Jisu, raica au sa tu ena mata ni katuba ka cava? Tukituki. Ia. Koya e dolava na katuba, au na curu vua, ena vakayakavi vata kaya. O koya tale ga vata kei au. Na batabata ni loloma o koya e kaya tiko qo ena Maciu wase 24, au vakabauta eda vinakata me recharge. Vosa tou sa vakayagataka tiko levu na so na vosa oya. Me rawa ni lesu tale ki na vanua eda vinakata na Kalou me biuti keda kina. Au vakabauta da lesu tale ki na Korinica wase 13. Vinaka vakalevu. Na koronivuli levu me da rawa ni lai tautauri tale mai kina, da toso tale kina ena noda bula ni veiqaravi. Da sa rogoca toka na ka e namaki na loloma, e? Na cava dina na loloma, kei na me cakava na loloma, kei na ka e sega ni dodonu me cakava na loloma. Ia oqo tou mai raica na iyaloyalo ni loloma dina mai vei cei? Jisu Karisito. Mai vei Jisu, ka ni sega ni tukuni tiko ga oqo me rawa ga ni dua na itukutuku. Oqo na imatai ni Timoci wase 1 tikina 16. Tukuna o koya, ia ena vuku ga ni ka oqo kau a lomani kina me vakaraitaka ko Jisu Karisito vei au, ka uasivi cake na vosota vakalevu sara, meu ivakarau vei ira era vakabauti koya e muri, me ra bula tawamudu. E? Raica, e vakaraitaki tu na Kalou i ke, tukuna o Paula vei ira mai Korinica. Oi, qo na loloma, dou dau vulica mo dou cava? Okei, mo dou dau vosota, e? A vosota vakadede. Kua ni vosota ga vakalailai, mataka, oi, a voleka sara tiko ni oti ni ko vosoti tiko. Io. E. Ko qo ni vosa tiko na isoqosoqo lotu me rawa ni maroroya, taqomaka na duavata, e ya na ka e tukuna. E, lako mai na kena ikarua, lako mai na imatai ni Pita wase 3, e? Wase 2 tikina e 3. Matai ni Pita wase 2 tikina e 3, tukuna o koya, mo dou vaka na gone sa qai sucu, mo dou gadreva na ivakavuvuli dina. Oilei, dou vakavuvuli sa vaka na wai ni sucu, mo dou tubu cake kina. Kevaka E dina ni dou sa tovolea oti ni sa yalololoma na cava? Na Turaga, e? Kei na yalololoma qo. A raica? E yalo vinaka. Kei qo na iyaloyalo ni loloma ko vakaraitaka tiko o Jisu eke. Vakacava na nona marautaka ko e rekitaka na dina? Ko e cavuta tiko qori, na loloma ko e rekitaka na dina. Sega ni rekitaka na cava? Ca. Na ca. Okay. Na kena iyaloyalo mai vei Jisu. Io, laurai vinaka tale ga kina ni qai lai wilika ena Joni wase 15, tikina e 9 kina 11. E? E dau tu vakarau o koya me colata na dredre eda lako curuma. Kena veiwekani, vaka tiko na noda veitalanoa, ya na iyaloyalo dina ni bula vakacava? Ni bula vaka-Jisu. Tamaqu, kevaka e rawarawa me kau tani vei au na bilo qo, ia me kua ga. Me yaco ga nomuni cava? Ya na loloma dina. Ko vakaraitaka tiko o koya, e? Tamaqu, kakua ni cudruvi ira mai na kauveilatai. Era sega ni kila na cava? Keda toutou masu nikua, dua cakava vei iko dua na ka ca. Masu me vosoti, Turaga ni qai vakaraitaka vei koya ni sauma vua na. E so na ivakarau ni bula ko tiko vei keda. Koya eda sa lesu mai kina ivakarau cava noda veitalanoa, ra veiwekani. Sa tiko na vakabauta, na inuinui, na loloma. Tou sa na lesu tale mai na vanua tou tauyavu kina. Koya tolutolu qo, veiwasei. Na loloma. Matai ni Joni wase 4 tikina e 8. Meu wilika mada yani, e? Kila sa dau wili vakawasoma, de vinaka me wili tale. Dau kaya dua na qasenivuli kemudrau na turaga. Na vosa vakaperitania, ka vaqo koya, repetition is for emphasis. E? Na vuki ni kena vuki talevi vakawasoma, vuki cavuti vakawasoma. Tukuni. Io, me rawa ni vakadeitaka. Ka vakabira vakavinaka na dina ko veitukuni. Qai tukuna o koya, oi kemudou sa lomani, tikina e 7 qo, Matai ni Joni wase 4 tikina e 7 kei na 8. Oi kemudou sa lomani, meda veilomani. Ni sa mai vua na Kalou na loloma. Ia ko koya yadua sa dau loloma, sa vakasucumi koya na Kalou. A sa kila na Kalou koya. Kei, totoka. Koya kila na Kalou, sa qai tukuna o koya tikina e 8. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou. Ni sa loloma na Kalou. Sa qai tukuna tikina e 9 me wilika. Ena ka oqo sa vakaraitaki kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou. O koya sa vakatubura ko koya meda bula ena vukuna. Tikina e 10, ena ka oqo sa rairai kina na loloma, sa segai ni da a lomani koya na Kalou, ka ni sa lomani keda ko koya, ka sa tala na Luvena me ibulubulu ni noda. Amen. Ena vakasamataka ga ko tiko mai vei. Ko tiko na ma vakarua ko wilika tiko mai, tukuna na Kalou vei ira na Isireli, e? A lomani kemudou o Jiova. Sega ni baleta ni kemudou lewe levu. Ko lewe levu ira. Tukuna o koya sa ka ga ni sa lomani kemudou o koya. Ni vakabauta tiko o koya na yalayala ko a cakava. Koya na veitalanoa tou cakava. Kemudrau turaga, loma ni 2 na miniti qo, dou via vakatinia e dua na itukutuku ni bera ni da mai cava? Io, au vinakata wale tiko ga me vakaraitaka vei keda. Ya gona na vanua e basika kina na vosa ni Kalou, e? Na Matai ni Timoci wase 3. Ena tikina e 16 kei 17. Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, me vakarau tu kina na tamata kei na ivalavala vinaka kece ga. E? O kila ni da tamata bale, eda tamata druka, eda tamata, eda sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. E sa yaga me da lesuva tale na itukutuku me vakananumi keda ni tiko e dua na mission e solia vei keda na Kalou. Baleta o vuravura e vinakata ka wawa tiko me ra vakarairaitaki ira na luve. Vinaka, tukutuku rogorogo vinaka ya. Ka tiko koya, yaga oqo me ivakavuvuli, didaskalia. Me rawa ni solia o koya na ivakamacala dina ni dina dina. Na masta? Na ka qasenivuli. Na vakabauta e yavutaki ena loloma. O koya sa vaka tu me sa matamu. It becomes sight. Tukuna tiko vaqo na karua ni Korinica, na wase 5, na tikina e 7. Au na wili na tikina e 7. Tukuna vaqo: Keitou sa lako voli ena vakabauta, ka sega ga ena raica. Tukuna tiko o Paula, keitou sa lako voli ena vakabauta, na vakabauta oqo e yavutaki koya tu se biligi koya tu na loloma. Keitou sa lako ena vakabauta ka sega ena cava? Ka sega ena raica. Na vakabauta cava ya? Na vakabauta ka yavutaki ena loloma, se biligi tiko ena loloma. Kila vei keda na veiwekani, Ni na mai cava na veiwasei nikua, na iotioti ni tukutuku au na vinakata vakananumi keda kina. Ni ka kece eda cakava e dodonu me na tarogi iko e yavutaki tiko ena cava. Jisu Karisito, na nona cakacaka taucoko e a cakava o koya, iko na raica tiko qori ni vakamacala kece e biuta tiko o Paula me baleta na loloma dina vakalou, e a vakatakila taucoko o Jisu Karisito. E sa nuitaka tale tiko ga o lomalagi na loloma ya me daru na wasea tale ga vei ira na wekada. E mai yaco tiko na leqa na loma ni soqosoqo lotu i Koronica, na tatawasewase, na veikumukumu lalai era sa lai kumukumuni ira vata tiko kina, na veikakasetaki, na veibasuraki, na veivakacacani, na kau itukutuku, na ka kece era cakava vaka na nodra ka ni loloma e sa caka tu me ka ni vakarairai. Baleta ni ra sa calata tiko ni dodonu me caka na ka kece oqo ena loloma, oya na loloma vakalou. Koya na kena koto sa veitalanoa tiko kina ena gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu. Tou mai tinia, matai ni Koronica na kena wase 3, wase 13, tikina e 8. Sa sega ni mudu na loloma. Na parofisai ena takali ga, na vosa tani e vuqa ena mudu ga. Totoka. Ena vuku, na vuku ena takali ga. Dua na ka na sega ni takali, na loloma. Baleta ni loloma na Kalou, koya e tautubu ka tau. Ka na itukutuku via vakoto tiko o Paula kei na isoqosoqo lotu mai Koronica. E tukuna o koya vei ira na bibi ni loloma, baleta ni sa loloma na Kalou. Na veika kece eda cakava me yavutaki vua e ka dina. Ka sega ni yavutaki ena noda vinakata me ra vakacerecerei keda ka vosa vinakataki keda na tamata, me laurai na levu ni ka e tu vei keda. Karisito e vakadravudravuataki koya. Kauta vua na itovo ni tamata dau veiqaravi me rawa ni da vutuniyau. Ena vutuniyau, a vutuniyau kina koya, me ciqoma koya na noda dravudravua. Ena vuku ni vakasama ya, kevaka e dua e tiko oqori e sotava tiko na dredre, na wekaqu, keitou veivakananumi, keitou veibolei. Ena sega ni dau tau tu ga na uca. Ena sega ni talaraki tu ga na bula. Ena sega ni ravuti iko tu ga na meca na veigauna. Sega ni na cagilabataki tu ga. E yaco e dua na gauna ni maravu, dua na gauna ni vakacegu. Ke dua e tiko nikua e vinakata me vukei, rawa ni veitaratara mai na 813. Laini sega ni saumi. Tiko e dua me na ciqoma na nomuni itukutuku se volavola mai ena hopechannelfiji@gmail.com. Me rawa ni kuri ka vakatetei yani na veivuke e rawa ni vakaitavi kina na dela ni teveli. Ena vuku ni vakasama ya, nomuni na kalougata kei na vakacegu ni noda Turaga. Meda sa masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ni loloma cecere, baleta ni o kemuni ga na loloma. E tiko e dua na taci keitou rai tiko mai, gadreva tiko o koya na loloma. Keitou kerekere mo ni vukea, tarai na nona bula, ka vukei e dua tiko voleka e yasana me vakauqeti, me rawa ni lele vua na loloma me sotava kina o koya na vakacegu. Keitou sa masu tale ga nikua, vukei keimami me rawa ni keimami raica na rai o ni raici keimami kina ena loloma, ka me keimami dara na matailoilo ya me raici ira kina na taci keimami era bula wavoliti keimami. Sotavi keimami ena buturara keimami torovi kemuni kina. Vakasukai keimami ena nomuni loloma, kauti keimami tale mai ena macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.